Дарбанзаалак асахьаҭыхҩы ҭакәхықәрас иаԥхьа игылоу, аамҭа дызҭагылоу, иаҳәуа, ахҭысқәа имҩаԥысуа, дызхылҵыз иуаажәлар рхьаа, ргәы иҵхо, абри уигьы хьаас имазароуп. Абри аҟазарҭаҿы стәаны аус анызуоуп аԥсҭазаара ансымоу, иҳәеит аскульптор Витали Џьениа. Уи 2001 шықәса раахыс Аԥснытәи асахьаҭыхыҩцәа реидгыла дахантәаҩуп. Иаамҭа еиҳарак аидгыла аусқәа, асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵақәа реиҿкаара иатәуп, аха зегьы иҽырхаршәаланы, иахьа аус иуеит еицырдыруа аԥсуа скульптор Марина Ешба лҟазарҭаҿы. Уи ихатә ҟазарҭа аибашьраан ирыблит. Иаҳҳәап, уажәы антика аҟны сара еиҳараӡак убарҭ раԥхьа саналагоз, санрыхәаԥшуаз, урҭ акы еиԥшны иреиҳаӡаны убас срыхәаԥшуан. Уажәы урҭ даҽакала срыхәаԥшуеит, иаҳа исзааигәоуп, иаҳҳәап, Египеттәи ахаҿсахьақәа. Избанзар, зқьышықәсала урҭ иалган иахьагьы иаҳзааргаз убасҟатәи аамҭан иҿыцбараны ишырбоз еиԥш, иахьагьы убри ахәҭа ҳәо иҟоуп. Витали Виктор-иԥа Џьениа дыруаӡәкуп 80-тәи ашықәсқәа рзы иҿыцны ицәырҵыз абаҩхатәра злоу аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа. Уи диит 1950 шықәса рзы Гәдоуҭа араион Аҷандара ақыҭан. Витали Џьениа арра амаҵзура дахысхьан 1970 шықәса рзы Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа данҭалоз. Убри аамҭазы иҵара хыркәшаны, уаҟа рҵаҩыс аусура далагеит Витали Џьениа иҟазара мҩа алагамҭазы анырра бзиа изҭаз аскульптор Витали Лакрба. 1975–1981 шықәсқәа рзы Витали Џьениа иҵара иациҵоит Қарҭтәи асахьаҭыхратә академиаҿы. Аскульптура амаӡақәа рҿиҵаауан аԥышәа змаз идыру аҟазацәа. Витали Џьениа иахьагьы ҳаҭырқәҵарала дигәалаиршәоит Қарҭтәи ирҵаҩы аскульптор Гогича Иури. Академиаҿ аҵара шицузгьы, Витали Аԥснытәи асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵақәеи аконкурсқәеи иҽрылаирхәуан. Аԥшьбатәи акурс аҿы дантәаз, Аԥснытәи ацәыргақәҵақәа руак аҿы ицәыригаз иусумҭа «Ахаҵа ихәамц» аҟазара иазҿлымҳаз зегьы еицгәарҭеит. Уи нахыс еиҿыркаауаз ацәыргақәҵақәа зегьы дрылахәын, имоуп хаҭалатәи ицәыргақәҵақәагьы. 1981 шықәсазы академиа далганы Аԥсныҟа даныхынҳә инаркны аус иуеит Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҟны рҵаҩыс. Изныкымкәа дрылахәын ареспубликатәи зегь еидгылоутәи ацәыргақәҵақәа, иара убас Германиеи Италиеи атәылақәа рҿы имҩаԥысуаз адунеижәларбжьаратәи ацәыргақәҵақәа. 1988 шықәса аахыс СССР-и Аԥсни асахьаҭыхыҩцәа реидгылақәа дрылоуп. Витали Џьениа иусумҭа Аџьынџьтәылатәи еибашьра дуӡӡаҿ иҭахаз рбаҟа ықәгылоуп Дәрыԥшь ақыҭа. Ҭырқәтәыла ақалақь Адаԥазар иқәгылоуп Витали Џьениа иҟаҵамҭа аҭырқәа шәҟәыҩҩы ду Саид Фаиук ибаҟа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿаԥхьа иқәыргылоуп Витали Џьениа авторс дызмоу Аԥсны жәлар рартистцәа Леуарса Кысланӡиеи Азиз Агрбеи, Минадора Зыхәбеи, Шәарах Пачалиеи рбаҟақәа. Дарбанзаалак асахьаҭыхыҩ есқьынагьы иара иус даҿызароуп, џьара ҳрак рахь дкылсырц иҭахызар. Ҳара иахьа аԥсуа сахьаҭыхцәа зус мацара иаҿны аӡәгьы дҳамаӡам. Анигьы уахьӡо, аригьы уахьӡо, ус еиԥш аҭагылазаашьа аӡәгьы имаӡам. Уажәы нас хәыҷык иаҳа сгәы нызкыло, абри аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан абри аԥсуа театр аҟны убра баҟақәак, нас еицырдыруаз, Аԥсны жәлар рзыҳәан даараӡа акультура аҳрак аҟны иҩазгаз ҳактиор дуцәа убарҭ рхаҿсахьақәа. Иашаҵәҟьаны даара џьабаагьы рыдызбалеит. Нас ауаҩы иара ихаҿсахьа иеиԥшны аарԥшра уи уиаҟара уадаҩӡам, аха дара рыҩнуҵҟатәи рдоуҳа, ргәамч, рдунеихәаԥшышьа, рҭагылазаашьа, убарҭ аарԥшра даара акраҵанакуеит, егьи уадаҩуп. Виталик Џьениа иҟазара мҩаҟы аханатә ибзиаз ашкол иоуит, Аҟәатәи асахьаркыратә училишьчеаҿ, нас академиаҿы, аҩыџьарагь аҵара ҵаны даналгоз, дхатәаран абас далгеит. Аханатә иаразнак иара, ишԥасҳәари, шьаҭанкыла далагеит академиатә аформа азнеира, иклассикатә аформа. Убысҟантәи аамҭа азыҳәан иаԥиҵоз аусумҭақәагьы, иахьа уажәраанӡа зыԥҵара даҿу аусумҭақәа рҿы ихымԥаданы ҳара иаабоит академиатә ҟазшьа змоу иусумҭақәа. Аха уи иаанагаӡом иара иҟазара аҟын еиуеиԥшым ахырхарҭа змоу, аформақәа змоу ҟазара мҩала ихӡом ҳәа. Аҽԥышәарақәа рацәаӡаны имоуп. Ара агалереиаҿы ҳара иҳамоуп еиуеиԥшым апортретқәа, убырҭ инарывагылоит адекоративтә ҟазшьа змоу еиуеиԥшым аскульптуратә хырхарҭақәа. Уи иара изыҳәан, Аԥсны азыҳәангьы хәыҷык иҿыцзар ҳәа абас сара агәҩара сымоуп, избан акәзар, уи аԥхьатәи аусумҭақәа ҳара Аԥсны иҳамаз, Аԥсны асахьаҭыхцәа иаԥырҵақәоз, ус еиԥш ахырхарҭа змаз ҳамаӡамызт. Уи иҟазараҿы иҟоуп апортретқәа, асахьақәа, уи иҟазараҿы иҟоуп шьаҭанкылатәу, да, фигура зшьапы иқәгылоу асахьақәа. Уи иҟазараҿы иҟоуп адекоративтә хырхарҭа змоу. Иникыло аҭыԥ ҳәа иахьа ҳара ҳахәаԥшуазар, хымԥада иаҳараку аҭыԥ никылоит. Избан акәзар, иахьа Аԥсны уасхырҵас ишьҭоуҵарц иаҭахызар, аскульптуратә аҟазараҿы аклассикатә формала уаламгакәан, анахь-арахь инеинырслан иҟаҵо аусумҭақәа рыла ауасхыр ашьҭаҵара уадаҩуп. Хымԥада, убри аганахьала Виталик ирҵаҩцәа, Аԥсны имаз ирҵаҩцәа русумҭақәа инарыцҵо, еихаҳауа дааиуеит. Аскульптор иусумҭақәа ыҟоуп Аԥснытәи асахьаҭыхратә галереиаҿ адагьы, Ҭырқәтәыла, Америка, иара убас аҳәаанырцәтәи ахатәы еизгамҭақәа рҟны.